Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Alhamdulillah sana wastiwatsa kira mendukung, namun insyaallah langkung agung tantangan anak, langkung agung pahala itu dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan sadaya lengkah urang sadaya ditampi jantan kasayan wigadan wasilah di hampura dosa kitu Rasulullah sarengkah ngangkat derajat sarekah ngahapus dosa untuk sadaya pengorbanan bakal kenging barisan ganjarannya seperti perang di jalan Allah insyaallah. Alhamdulillah wengi ieu disarangan ku Ustaz Mulyanuddin kamu neraskeun surat An-Nisa 81 sate acana di 88 kene ajeng 80 hiji berkaitan sareng sikap perlakuan terhadap jami kafir munafik. Awana dina ayat ke-88 Allah maparinan katangkasan dina sebagian ayat bagian akhir fa in tawalau lamun sing maranang abalieur fakhuduhum tawanlah mereka waqtuluhum perangi maranihanana haitsu wajadtumuhum di mana bae aranjeun panggih. Maka dina ayat ke-80 dijelaskeun di maksud teh ayat klausulna itu kajaba lamun maranehna nyieun perjanjian atanapi minta perlindungan. Mari aya istilah kafir harbi anu kenging di perangan di paihan, aya kafir muahyin anu aya dina perjanjian eta mah dekenging, aya kafir mu'tamin anu minta penjaminan keamanan, aya kafir zimmi anu aya di lingkungan kekawasan kaum muslimin kemudian bersahabat taat patuh eta kangen perlindungan sami seperti jami mukmin persis 100% jaminannya seperti kaum mukminin. Jantan kangen di perangan kafir harbi bahwa sikapna bahwa mangsana gitu. Jadi kalintang pisan apikna Islam pikeun ngajagi kehormatan harta terutama nyawa sareng darah dalah ka kaum kafirin ka kaum munafikin eta kabuktosan dina sejarah kalintang pisan apikna Rasulullah pikeun maparinan hukuman dalah ka jami-jami anu dianggap ngaganggu kana Islam. Namun dina ayat ke-80 hiji dibukakeun deui wa ma ja'alallahu lakum alaihim sabila. Ja'ana lakum alaihim sultanan mubina. Allah Subhanahu wa taala memberi kekuasaan, kemampuan ka maranehna pikeun merangan maranehna pikeun nawan maranehna sah eta teh jami muahid kemudian melanggar perjanjian. Kawitna dibukakeun, ditutupkeun deui nama syarat deui. Kemudian dibuka deui nalika syarat kesetiaan dilanggar. Nah, salajengna ayeuna urang bade ngabahas ngeunaan nalika Allah mapadinan kakuasaan pikeun aranjeun, pikeun merangan maranehna naon dipimaksud ku wajana lakum alaihim sultanan mubina dina tungtung ayat
80 hiji. Mangga urang peratoskeun halaman 2537. Paragraf pangluhurna namun bagian tungtungna. Bari nerangkeun naon mimpi maksud Allah maparinan kawasaan, kemampuan, kebolehan pikeun menindak jami-jami anu disebut tadi, baik kafir betul-betul kafir atau kafir dina bentuk hatena kafir tapi ngadakeun keimanan. Eta sami dina tahapan anu sami, tingkatan derajat yang sama. Mereka kafir hakikatna mah sanajan mientankeun sikap anu sabalikna pikeun melindungi dirinya. Tapi tetep kangen perlindungan. Dina Islam sate acan dugi karena batas-batas maranehna bidama pagawean nu nyabakeun meunangna di perangan. Jadi kalintang pisan apikna beberapa tahap pikeun merangan, kancanan pikeun ngabunuh. Itu seleksina kalintang pisan panjangna apikna. Tapi untuk menerima perdamaian kalintang pisan mudahna. Tapi nalika menghukum eta kedah memenuhi persyaratan anu berlapis tadi. Itu kasih bulanana ini orang pada rangkeun nu dipimaksud sultanan mubinan. Mangga aturkeun ka Ustaz Mulyanuddin kanggo maoskeun halaman 2537 paragraf kahiji tungtungna. Mangga Bismillahirrahmanirrahim. Wasultanu dan kekuasaan itu kama na'rifu sebagaimana kita ketahui wal quwatu yaitu kekuatan. Jadi kekuasaan itu adalah kekuatan. Wal quwatu dan kekuatan itu ta'khudu launaini itu terbagi kepada dua macam, terbagi kepada dua jenis. Hunaka quwatun takharul insan 'alal fi'li ka'an ya'ti wahidan. Hunaka kuwatun takharul insan. Yang pertama adalah kekuatan yang memaksa manusia alal fi'li untuk melakukan sesuatu. Ka'anna ya'ti wahidan sebagaimana seseorang itu datang wa ya'muru insanan dan memerintahkan kepada manusia bil wuqufi untuk diam fayakipu maka diam. Nah, wakaan ya'murul qawiyyu dan ada juga sebagaimana orang yang kuat itu memerintah ad-dha'ifa orang yang lemah bisujudi untuk sujud payas judu kemudian dia sujud. Nah, wahada sultanul quwwah maka ini adalah kekuasaan kekuatan atau kekuasaan fisik alladzi yang yakharul qaliba yang memaksa secara fisik atau secara wadahnya saja. Lakinahu akan tetapi la yaqdiru ala qahril qalbi. Kekuasaan fisik ini tidak bisa atau misalnya tidak mampu untuk memaksa kepada hati, tunduknya hati abadan selamanya. Wa sultanus sani dan kekuasaan yang kedua wa sultanul hujjati. Maka dia adalah kekuasaan atau misal kekuatan hujah yang dimana kuwatul mantiki yaitu kekuatan berpikir wa kuwatul adai dan kekuatan menyampaikan wal adilah dan kekuatan dalil allati yang taknaul insan yang membuat rela manusia an yaf'ala untuk melakukan. Wal fariqu baina sultanil quwwah wa sultanil hujah dan perbedaan antara sultanul quwwah atau kekuatan fisik wa sultanul hujah dan kekuatan hujah atau pendapat atau argumen sultanul quwwah bahwasanya kekuasaan fisik itu qad yakharul insan mampu memaksa manusia ala sujudi untuk sujud. Lakin akan tetapi sultanul hujah kekuatan hujah
yaj'alul insan, menjadikan manusia itu yasjudu bil iktina, sujud dengan sukarela. Jadi kalau misalnya yang Sultanul Quwah itu memerintah fisiknya saja sujud, tapi kalau misalnya Sultanul Hujah itu menjadikan hatinya itu rela untuk bersujud. Nah, wa Sultanul Mubin, nah adapun Sultanul Mubin yang ada dalam ayat, alladzi yang ja'alahullah, yang Allah itu menjadikan lil mu'minina, bagi orang-orang yang mukmin, alal munafiqina, untuk menghadapi orang-orang munafik. Alladzina, yang orang-orang munafik itu yuqatilunal mu'minin, mereka itu memerangi orang-orang mukminin. Nah, hada sultan, nah kekuasaan ini yumkinu lakum, yang memungkinkan untuk kalian, ayuhal muslimun, wahai orang-orang yang muslim, kuatan, menjadi kekuatan, taf'aluna biha, untuk engkau melakukan itu dengannya, maturiduna, apa yang engkau inginkan, min haulai, dari mereka, madamu, selama mereka itu hawalu, mengupayakan al-qitala, untuk memerangimu, wa ilhaqal ada, dan menimpakan kesulitan, bil muslimin, bagi orang-orang yang muslim. Fal hazmu, maka keteguhan, wal adlu, dan keadilan, wa akhduhum bil infi, itu bisa menindak dengan tegas. Wa hatta, sehingga nafhama, kita memahami makna sultanil jayidan, makna atau misalnya definisi dari kekuasaan yang baik. Fal natadakkar, maka nanti akan dikatakan al jadala, perkataan, alladhi, yang saya hadusu fil akhirah, yang akan ada fil akhirah, di akhirat, bainas syaiton, antara setan, walladina ittaba'u syaitona, dan orang-orang yang mengikuti setan. Sanajidu as-syaitanu yaqulu, jadi nanti setan itu di akhirat akan berkata, laqad agwaitukum, sesungguhnya aku telah mensesatkanmu, hada sahihun, ini benar, wa antum ittaba'tumuni, dan engkau mengikutiku, fa antum, maka engkau itu al-mas'uluna, akan ditanya, andalika, terkait dengan hal itu. Falam yakun li alaikum min sultan, namun tidak ada bagiku atas kalian, min sultan, dari kekuatan, dari kekuasaan, as-sultanul quwwah, kekuasaan, au sultanul ikna, atau kekuasaan hujah. Wa maka nali alaikum min sultanin illa an da'autukum pastajadtum li, dan tidak ada bagiku, dan tidak ada dariku bagimu, min sultan, dari kekuatan, illa, kecuali, anda'utukum, aku hanya mengajakmu, pastajabtum li, maka engkau mengikutiku. Naon hartosna sultan, maknana kekuasaan, kata Nabi kekuatan. Namun sultan teh aya dua rupi, kaiji sultan kekuatan, sultanul quwwah nyata kemampuan bikin maksa secara fisik, tapi lantaran terpaksa maka biasanya itu rentang gitu. Karena anu kedua sultanul hujjah, sultan hujjah berdasarkan kekuatan logika, kekuatan pemikiran, kekuatan dalil. Bentana upami lantaran kekuatan maka nurut nate kapaksa rentang. Anu kedua sultan lantaran hujjah, dalilna, faktana, logikana, nurut teh mah lantaran rela, kerelaan yang mendasari ketaatan itu. Maka iwata iman sadaya eta marjana la ikraha fiddin, tekenge aya paksaan dina agama. Paksaan naon? Paksaan fisik teh ngagunakeun sultan kuat, nyambung
Islam dan agama perang nah margina pikeun nate lebatkeun pangajaran sana ke kekerasan tapi ku kekuatan hujah mengakibatkan ketaatan disarengan kerelaan eta pasti melahirkan ketaatan sanaos kasus di sejarah aya negara anu ditundukkeun ku sultan kekuasaan kekuatan aya negara anu nampi Islam dengan sultan hujah biasa dibuktoskeun Eropa upamana Spanyol dia kalah karena kekuatan senjata dia tidak abadi pelajar dari ke Spanyol anu kantos 300 tahun dikuasai Islam hampir tidak ada tapak-tapakan cuma tinggal nama-nama saja kekaguman tinggal kebanggaan saja tapi Islamnya serangan pada sekalian bisa dipisna kita diberikan pada sejarah Madinah sabab kadinya mah menjadi kekuatan teh agungnya kekuatan senjata gitu. Tapi dibandingkan dengan Indonesia upamanya Islam ke Indonesia lewat logika, lewat ilmu, lewat dalil maka abadi alhamdulillah. Dan Islam ke Indonesia tidak pernah pemimpin Islam sabada Rasul dan logika Islamnya logika urang bang runayan Rasulullah SAW maka pilihan tindakan badannya kan berbeda tapi katingal akibatnya anu Islam ya barna lewat peperangan sanaos konsepnya sanes penaklukan dan membebaskan negara yang dijajah oleh negara yang memaksakan akidah dan Islamnya merangan teh pemerintahanana kemudian nanti kan mempersilahkan rek Islam rek itu tidak dipaksa tapi menundukkan kepemimpinannya itu lewat perang pembebasan dengan penjajahan perluasan wilayah tapi demi dakwah aya satu kelompok masyarakat nu dijajah ku kekuatan anu kuat teu bisa iman teu bisa nambah hidayah teu biasa nambah syariat Islam berapa pemimpinna kawasa diktator Islamnya kadinya sanes merangan akidah nah tapi merangan sikap pikeun jalma-jalma anu menghalang-halangi rakyatna terutama jajahanana tina nampi Islam teh dina Islam mah perang teh eta seperti itu sanes perluasan wilayah tapi kenyataannya dalam sejarah memang ada yang lewat kekuatan senjata ada yang lewat kekuatan ilmu Sultan Hujjah kayak bukrasna naon Indonesia dan daerah-daerah lain tiasa langkung abadi Islam teh lantaran tersebar dengan keramahan dengan cara-cara yang bersifat kultural bersifat ilmu bersifat dalil secara hujjah dibandingkan sareng upamana Spanyol dia dikalahkan lewat peperangan. Fakta ayeuna Islam di Spanyol kantor nama sebenarnya mah sanes perkembangan kadienakeun aya deui kantor hilang sama sekali tinggal namanya saja kebanggaannya saja ajarannya sudah tidak ada tapi di Indonesia mah fakta nu tadi digambarkeun Sultan Hujjah ka urang mah kesebagian ada yang sultan kuat yang sultan kuat itu rentan untuk berubah kenapa pemaksaan melahirkan keinginan untuk berontak dan balas dendam kan terus gitu taat dipaksa mah taat dipaksa stabilitas dipaksa mah itu adalah bom waktu stabilitas dipaksakan bom waktu tapi stabilitas dan kesadaran itu yang akan abadi jadi kalintang bisa negana konsepnya didikan namanya piring sultan teh aya sultan kuah aya sultan hujjah patarosan hari Islam di padanan sultan teh naon sultan mubinan teh kedua-duanya itu kekuatan fisik penting untuk mendapatkan
kepercayaan untuk melahirkan wibawa. Tapi konsen utamanya dina sultan hujah. Di sultan tua tidak berarti sama sekali. Penting minta kan wibawa lewat kekuatan. Tapi kamu salah jenah untuk mendawamkan dan mengekalkan kesetiaan harus jangan berpikir karena dipaksa ku kekuatan dengan dalam proses gitu. Itu digambarkan dina ayat ieu tarosan berikutnya. Kumaha kang nggambarkeun eta ayat dina surat Ibrahim ayat 22 ngeunaan setan. Itu setan ngajak manusia bikin sasar. Tangke manusia bakal dipenta pertanggungjawaban itu bakal dimasul, bakal ditanya. Nah setan berdalih tadi teh kuring teu boga kakawasan bikin maksa dua-duana, maksa fisik teh kagungan, maksa hujah teu boga setan teh. Bapak-bapak lamun teu turut ka setan urang boga naon akibatna teh aya. Mun urang teh ngagugu ka setan teh aya akibatna naon. Jadi baik secara hujah, baik secara kekuatan, setan teu maksa urang. Mata cek anjeunna nalika dihisab di panjenengan Allah orang-orang yang taat kepada setan itu wa maka nali alaikum min sultanin. Sebenarnya kaula teu boga kakawasaan pikeun aranjeun pikeun maksa illa kajaba anda autukum sakadar ngajak cenah kurang uring mah. Fastajabtum tadi anjeun nuturkeun sakitu lalakon sana. Kura teu maksa, bade maksa fisik, bade maksa hujah, maksa fisik tadi teh gambaran setan moal bisa naon ka urang. Anu kadua kekuatan hujah juga sama sekali tidak ada. Omongan setan semuanya kepalsuan. Quran terang syariat Allah kebenaran. Jadi salah menentukan setan. Cek setan, kuring masa kadar ngajak, marane nutur. Jadi tasawuf gambaran sultan teh seperti itu aya sultan kekuatan, sultan kuwah, aya sultan hujjah. Islam sanaos teh mengabaikan wibawa fisik eta mah kedah. Tapi sakekatna anu kalintangsan mageukeun dakwah sareng kesetiaan karena syariat sultan hujjah, dalil, fakta, logika sareng sajadina. Dakwah yang paling berhasil adalah dakwah lewat pemikiran, lewat dialog, lewat dalil. Eta gambaran sultan. Mangga urang lajengkeun kana bagian salajengna. Mangga ka Ustaz Mulyanuddin dibikeun. Wa ba'da an takalamal haqq anil qitali wa masyru'iyatihi, dan setelah Allah Subhanahu wa taala memberikan pencerahan kepada kita anil qitali tentang peperangan, wa masyru'iyatihi dan syariat-syariat peperangan, wa qitalil munafikin dan perang melawan orang-orang munafik, wa qitalil akhirin dan perang melawan yang lainnya. Najidul kalama yasilu ilal maudu'il qatli. Nah, kita mendapati pada perkataan yang sampai kepada pokok bahasan terkait dengan peperangan. Fauduhalahum, maka Allah Subhanahu wa taala menjelaskan kepada mereka al mas'alatu, masalahnya anani, bahwasanya aku anna ladzi amiltu al bunyanal adami, bahwasanya aku ini adalah yang membuat, yang menciptakan al-bunyanul adami, organ tubuh manusia atau bangunan dari manusia. Maksudnya bangunan di sini adalah tubuh manusia. Wal hayatu, dan kehidupan itu anna ladzi uhibuha, bahwasanya akulah yang meniupkan kehidupan itu. Nah, walaisa minal sahli libanal bunyana, maka sesungguhnya itu tidak mudah untuk membangun bangunan, maksudnya untuk menciptakan tubuh manusia. An yahrodo ala hadmihi, dan juga tidak mudah untuk menghancurkan
tubuh manusia. Innama sesungguhnya ana uhridu ala hadmi haula'il ladina yuqatilunakum, maka akulah yang mendorong kehancuran mereka yang memerangi kalian. Laku likae supaya yaslamu selamat, baqiyal bunyana lakum, dan juga tetap atau ya tetap bunyana lakum bangunan kalian atau misalnya tubuh kalian. Wa iyyakum, maka hati-hatilah, antajtari'u, kalian itu akan merusak ala bunyanatin nasi, terkait dengan tubuh manusia. Famal'unu, maka terlaknatlah, man yahdumu bunyanallah, orang-orang yang merusak bangunan Allah, maksudnya tubuh manusia. Fanafsu, sedangkan nyawa itu allati khalaqaha Allah, yang diciptakan oleh Allah, iyyaka, maka hati-hatilah, antuqariba, untuk mendekatinya, minahiyatiha, dari sisinya, maksudnya jangan sampai mendekati pada merusak atau misalnya membunuh manusia, ila bihaqiha, kecuali dengan haknya. Wadhalika, karena hal tersebut, bi an ijtaroat ala hududullah, karena sesungguhnya hal tersebut itu merusak terkait dengan ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Di annahu, subhanahu, bahwasanya dia waladhi khalaqal hayat, sesungguhnya Allah yang menciptakan kehidupan, wa huwaladhi ya'khudul hayah, dan dia juga yang mengambil kehidupan, maksudnya dia yang menghidupkan dan juga dia yang mematikan. Wahayatun nasi, dan kehidupan manusia itu laisat milkan lahum, bukan milik mereka. Fahayatul insanu nafsihi, bahkan kehidupan manusia dirinya sendiri itu laisat milkan li nafsihi, bukan milik dirinya. Walidhalika, oleh karena itu, faman yaktulu wahidan, barang siapa yang membunuh salah seorang, udwanan, dengan cara memusuhi, duna hakin, tanpa hak, tanpa kebenaran, naktasuminhu, maka itu nanti akan dikisos. Wa amma, dan adapun in kana dzalika qad qatala khotoan, dan adapun apabila dia itu membunuh khotoan dengan tidak sengaja, fana khudu min hudiyah, maka nanti akan diambil darinya adiyah. Watan tahil masalah, dan selesailah masalah. Lakin, akan tetapi, qatila nafsihi, bunuh diri itu, tuhramu alaihil jannah, diharamkan baginya jannah atau surga. Ngali bahasan nyambung dengan kulegana masalah tina al-qital dan al-qatlu. Najidul kalama yasilu ila maudu'il qatli, dan sareng qital. Pokok bahasa namek tadi berkaitan sareng perang, tadi berkaitan laku umum pembunuhan gitu. Kita mah perang, qatala yuqatilu, perang, qatala yaqtulu, membunuh. Kada atas bahwa sadis maos Quran gitu ya. Kemudian yaqtulu membunuh, yuqatil mah merang. Itu berarti sigo musahabah, dua yang berhadapan-hadapan kita mah gitu. Sigo musahabah, qatala yuqatilu, kada atas ngahartoskeun fa yuqatil sareng pangyaqtul. Mari kadang-kadang qatala yuqatilu sareng bae perang, asea sareng sajabina teh deui kana membunuh. Qatil mah beko mali uktul, bunuhlah. Ta ayeuna saur ajeuna ngali ayat kang salajengna sabada ieu berkaitan sareng pembunuhan jiwa. Tadi mah perang, pembunuhan dina peperangan, sareng kondisi perang dinengakeun tadi panjang. Ayeuna berkaitan sareng pokok bahasan ngabunuh, naon hukum ngabunuh teh.
langkung umum pada dina perang, pada di luar perang terutama nu dipermasalahkan di luar perang. Allah Subhanahu wa taala mengingatkeun ngemutan ka urang sadaya, Allah nyiptakeun manusia teh tidak mudah, tidak sederhana. Sareng gampil tadi ngawujudkeun bunyan tubuh urang sadaya prosesnya sanes gampang. Lajeng niupkeun ruh saha? Allah teu gampang. Lantaran Allah nu nyiptakeun tubuhna, Allah menyiapkan ruhna, maka tidak ada yang berwenang untuk mengambilnya, baik merusak tubuhnya ataupun mengambil nyawanya. Teu aya kewenangan. Namarina Allah nyiptakeun hara rese. Kemudian untuk punana proses, maksud hara rese dina proses pandangan manusia ukuran ABCD tidak mudah. Proses penciptaan manusia secara fisik terus kenan ditutupkan ruh, niupkan ruh tidak sederhana. Eta sababna saha anu ngajadikeun ruh Allah. Saha anu niupkeun ruh Allah. Saha anu kagungan hak pikeun mencabutnya. Tidak ada kecuali Allah. Itu prinsip dasarna eta. Mata membunuh haram. Membunuh manusia itu haram. Bahkan iwati iman sadaya naon margina bepenjitan kedah ngau bismillah. Bismillah Allahu akbar ta bismillah. Pamit itu minta izin. Nyabut nyawa satu wae kudu minta izin. Kan buat manusia. Atau di awal tadi didongengkan Allah persyaratan banyak sekali untuk sampai ke membunuh teh lantaran manusia itu damelan Allah fisikna nunia puruhna Allah sanu kagungan hak pikeun mencabut tidak ada lain kecuali Allah. Nah aya tambihan dina pemutan jami modern mata disebutkan kaum filsafat dan sebagainya hak asasi manusia. Istilahnya gitu, hidup atau mati adalah hak asasi manusia. Sami intinya nama, tidak boleh membunuh. Lantaran secara umum hak hidup itu hak asasi manusia. Patarusan berikutnya, hari hak maut, hak saha. Hak asasi manusia, mata kesebagian negara Eropa mah bunuh diri teh dibantuan. Difasilitasi lantaran hak asasi manusia. Hidup hak asasi, mati hak asasi. Hayang hirup hak asasi, hayang maut. Aya di salah satu negara Eropa anu menjunjung hak asasi. Kalau seseorang ingin mati itu hak dia. Berarti dia tidak bersalah apa-apa, bahkan itu aya anu dibantah tah Islam benten saha nu kagungan hak teh Allah. Kalau terima tanpa agama mah hak asasi. Hidup hak asasi, mati hak asasi. Matak mayan teu meunang mau bunuh diri wae hak asasi gitu. Dina Islam tidak. Itu hak Allah Subhanahu wa taala. Tidak boleh mengambil nyawa orang, membunuh orang, mengucurkan darah orang, bahkan itu anu pangpaya dihisab di akhirat. Mun amal salat tamun dosa panggelan dihisab naon? Pengucuran darah itu melukai atau membunuh. Eta marjana ibatu iman sadaya engke salajengna aya hukum dia itu aya hukum aya membunuh sengaja, aya membunuh tidak sengaja, aya membunuh seperti sengaja. Jadi tadi itu lalapan panjang pisah, tidak mudah. Membunuh itu haram. Kenapa? Karena itu hak Allah. Yang menghidupkan Allah, yang mematikan juga Allah. Ada Allah yang memberi tubuh, Allah yang memberi ruh daya hidup. Tidak ada yang berhak mengambil itu kecuali Allah, kecuali dalam kondisi-kondisi yang kembali ke belakang teh persyaratan-persyaratan dina perang wae loba persyaratan komo lain perang teu meunang mayan teh dina perang wae banyak persyaratan kitu awisna nyawa membunuh di dalam Islam menjunjung tinggi
itu. Kemudian ketika menganggap Islam agama perang, itu adalah kekeliruan besar. Hakikatnya tidak seperti itu, cuma kesalahpahaman saja. Iwat iman sadaya yang maka kabahas dina penjelasan berikutnya. Maka dijelaskan. Enggak dijelaskan. Idan, oleh karena itu, faqablu an yaqulali, sebelum engkau mengatakan kepadaku, la taqtul ghairaka, janganlah engkau membunuh orang lain, qalali, maka dia berkata kepadaku, iyaka, sesungguhnya engkau, wa an taqtula nafsuka, janganlah engkau membunuh dirimu sendiri, atau artinya jangan bunuh diri. Idan, oleh karena itu, Subhanahu, maka Allah Subhanahu wa taala laisa bigurrin faqat 'alan nasi minka, tidak hanya mengkhawatirkan dirimu saja, atau misalnya tidak hanya mengkhawatirkan manusia akan membunuhmu, bal akan tetapi yugoru 'alaika aidon min nafsika, mengkhawatirkan atasmu atau misalnya dirimu juga bunuh diri. Walidalika, oleh karena itu, fahina, ketika syar'un subhanahu, Allah Subhanahu wa taala mensyariatkan al-qisasu, qisas fil qatli, dalam pembunuhan, syar'ihi, itu syariatnya itu liyuhmika, itu untuk menjagamu, la liyujri'uka, tidak untuk memotivasimu, ala antaktula, untuk membunuh. Amma adapun indama ya'muru subhanahu, ketika Allah Subhanahu wa taala memerintahkan qisas, anna, bahwasanya man qatala, siapa saja yang membunuh, yuktalu, maka dia harus dibunuh, fahuwa yuksitu wa ya'dilu, maka itu adalah keadilan. Nah, wal qasdu, dan maksud dari hukum qisas itu, min hadhil hufad, min hadza, dari hal ini, al hufadu ala hayataini, yaitu penjagaan terhadap dua kehidupan. Li'annaka, sesungguhnya engkau, in alimta, kalau misalnya engkau tahu, annaka, bahwasanya, in kotal tahu, jika engkau membunuhnya, kutil tak, engkau akan dibunuh, la taqtulu, maka engkau tidak akan membunuh, wa madumta, dan selama engkau la taqtulu, tidak membunuh, faqad, sesungguhnya, umiyat hayataini, maka engkau telah menjaga dua kehidupan. Hayatun man kunta sataqtuluhu, kehidupan yang engkau akan bunuh, wahayatuka, dan juga kehidupanmu, min an yuktaso, dari hukum kisos, minka, yang akan didapatkan olehmu. Wahada, dan ini huwa makna qauluhu, dan ini adalah makna dari firman Allah Subhanahu wa taala. Walakum, dan bagi kalian, fil kisosi, dalam kisos, hayatun, ada kehidupan, ya ulil albab, wahai ulil albab. Idan, oleh karena itu, falladhi yatafalasafu, orang-orang yang berfilsafat, atau misalnya filsuf, yaqulu, mereka itu berkata, hadihi, nah, hukum kisos ini bisa buruk, wakada, dengan berbagai macam argumen yang mereka lontarkan. Naqulu lahu, maka kita bisa mengatakan kepada mereka, alladhi, yang yasra'ul kisos, yang mensyariatkan kisos itu, a yuridu an yaktula, apakah dia ingin membunuh? La, tidak. Bal, akan tetapi, yuridu an yuhma hayatuka, tetapi ingin melindungi kehidupanmu. Di anal qatila, karena sesungguhnya yang membunuh, atau misalnya sesungguhnya pembunuh itu, indama ya'lamu, ketika mengetahui, annahu, bahwasanya, in qatala yuktalu, fala yaktulu. Nah, kalau misalnya pembunuh itu tahu kalau misalnya dia membunuh akan dibunuh,
fala yaqtulu, maka dia tidak akan membunuh. Wa madama, dan selama la yaqtulu, tidak membunuh, nakunu, keadaannya itu qad hafadona, telah menjaga dua ala hayatihi, kepada kehidupan, wahayatul akhor, dan juga kehidupan yang lain. Idzan, oleh karena itu, faqauluhu, maka firman Allah, walakum fil qisasi hayatun, dan bagi kamu dalam kisos itu ada kehidupan. Qaulun sidkun, itu adalah perkataan yang benar. Karena kehidupan dan hidup itu kekuasaan Allah dan kehendak Allah, maka tidak ada yang berhak untuk mengganggu, mencabut nyawa, membunuh kecuali atas izin Allah. Digambarkan kadang dalah mencit satu wae kudu emel, kudu pamit. Bahkan kan aya naon aturan-aturan kudu sakali pae diajarkeun aya 2 urat pan kitu diulangkeun pesona kudu seukeut teu meunang di sangsara digunasika disiksa gitu. Sato eta teh tos kantanan manusia. Kemudian tadi perbedaan sareng anu modern tanpa agama. Kalau hidup itu hak manusia, mati pun hak manusia. Kita tebadian ini sanes mah bade dipaehan dosa maehan maneh. Silahkan ari maksud diri nama. Itu bisa fasilitasi di sebuah negara Eropa. Parantos mengkondisikan anu yang bunuh diri difasilitasi dah hak asasi manusia teh ya. Di Islam tidak. Kenapa? Karena hak Allah Subhanahu wa taala. Bade maihan batur bade bunuh diri tekengi maihan batur teu meunang, bunuh diri teu meunang, da diri jeung nyawa teh kagungan Allah. Kitu prinsip anu benten dina pandangan HAM tadi teh. Kalau hidup hak, mati pun hak. Ayo sekali lagi di negara Eropa anu difasilitasi. Nah, ya pilihan dia. Mendatangkan dokter hayang disuntik mati digunggu gitu. Lantaran sebagian dari hak asasi manusia. Tetap prinsip benten sareng Islam. Islam sanes. Lain hak pribadi, hak asasi manusia, hak Allah. Memberi kehidupan itu adalah hak Allah. Mematikan orang pun hak Allah, tetiasa diganggu gugat oge tekenging tanpa izin Allah. Perang nah tiasa kan izin Allah. Mun sanes izin Allah membunuh haram, membunuh siapapun. Bahkan sekali lagi sato pun aya tataruka kan mencit aya Adam malaya duana nan ieu duaan teh tadi teh pamit gitu. Minta izin kepada Allah. Kalau terjadi aya hukum kisos yang diperdebatkan teh. Disebutkan tadi sebagian ahli filsafat terutama orang-orang sekuler Islam itu kejam nah lantaran muka lawang kisos gitu. Nu ngabunuh dibunuh. Mereka artikan Islam menyuruh membunuh pada masanya. Kisos teh juga menjaga kehidupan. Sasaneus manehna tidak mengerti cenah. Kisos teh kejam nu main dipaehan. Padahal sanes sanes kisos teh menjaga kehidupan. Nah, lamun jalmi apa lamun maehan dipaehan kan teu tulus maehan. Logikanya gitu. Mun apa mun maehan teh bakal dipaehan moal maehan. Bapak-bapak anu tos ka Makkah ka Madinah ka negara Arab tiasa nyaksian gelut sakumaha ramena ge tarawanieun tanggal teungeuh. Paling beli pas saya seret we gitu ngambek we ngomong satarik-tarikna tapi ngaguni ka awak paling mereka sangat hati-hati naon marinya tong bojang maehan melukai aya dendana. Gelut mina salah hiji coplok waosna ke pengadilan dihitung. Sareng awis langsung kena masalah pokok tuduhan yang kisah teh membunuh
memberi semangat pembunuh, tidak. Justru Kisos itu semangatnya menjaga supaya tidak terjadi pembunuhan. Di Kisosna saurang salamatna ribuan gitu. Maksudnya mah gitu. Nu maehan dipaihan ke batur moal bantun maehan. Kabuktosan ayeuna di negara-negara anu menegakkan syariat seperti eta paling kecil angka kriminalitasnya paling kecil Arab Saudi dan lain-lain, bahkan di Aceh saja angka kriminal itu lebih kecil dibanding dengan negara lain, wilayah lain, provinsi lain. Padahal Aceh mah biasa bagian tina pelaksanaan syariat, tapi tos kabuktosan di babe eta mah kalintang bisa nyatana. Negara yang keras menghukum pembunuh dan penganiaya itu tingkat kriminalitasnya sangat rendah gitu. Kalau buat mencuri dipotong tangan kan itu efek jerah. Korban saurang sekian ribu orang selamat. Kisos teh hakikatna sapertos kitu, sama sekali teu sapertos nu ditudingkeun ku orang-orang sekuler. Islam ngajarkeun pembunuhan, hukum kisos teu kaharti ongkoh ngajaga nyawa tapi mainan lantaran teu paham teh. Oge bapak-bapak sadaya cobi emut anu ngajarkeun mainan teh Islam memeh Islam. Nah, Islam hirup di nalika budaya silih paehan. Lain budaya rapi atau Islam jadi menang mayan sanes gitu. Punten nya ada perbandingan. Ari Islam teh nganjurkeun poligami. Masyarakat monogami supaya Islam kita poligami gitu. Keliru. Masyarakat aslina poligami tanpa batas. Datang Islam poligami terbatas gitu. Lain kita poligami temenang aliwatan watas kudu aya ukuranana. Meme datang Islam galuh boyo eueuh watesna. Anu 40, 100 ban di negara urang ge dina budaya urang sultan sabaraha selirna. Tah budaya samemeana poligami tanpa batas, tapi Islam poligami terbatas. Nah teu monogami sabab realistis gitu secara ilmiah oke kan jumlah laki-laki dan perempuan tidak selamanya sama, bahkan membuktikan bahwa wanita selamanya lebih banyak di negara manapun. Nah, seperti itu. Nah, jadi sana ajaknya poligami, memang harus poligami. Datang Islam, poligami terbatas, membatasi poligami gitu. Sanes tina poligami jadi poligami terbalik. Tina poligami tanpa batas datang Islam. Nah, patasan ayeuna memehna jelema tara maihan tara Islam ditahpaehan. Tidak, justru sampai datang Islam budaya dendam, budaya saling bunuh di orang, budaya carok. Di Madura sampai sekarang budaya carok. Itu yang dilarang oleh Islam. Apa bedanya? Kisah yang carok non bentena. Ari carok mah keluarga jeung keluarga, individu jeung individu. Mata teu anggeus-anggeus sabaraha generasi gitu silih paehan. Jeung Islam tidak boleh yang melakukan kisos pemerintah. Eta bentena teh melakukan kisos pemerintah, bukan keluarga. Tapi sebaliknya lamun digantos ke denda sanu nampak. Nah ganti rugi pelanggaran fisik, nah ganti rugi diat lantaran pembunuhan kasah lebih kena ke keluarga lain pemerintah. Gitu. Sanu menghukum pemerintah, lamun diganti ku diat keluarga. Itu endahna Islam teh. Jangan biasa lepas salah paham. Justru menghentikan budaya balas dendam individu orang per orang dibatasi, tidak boleh diambil alih pemerintah supaya tidak ada pembalasan orang per orang dan pemerintah yang
melaksanakan otoritas. Tekeni malas langsung tidak boleh laporan ke pemerintah itu menghukum badai pembunuhan, badai pelanggaran fisik diambil alih oleh pemerintah. Tapi endah nate lamun ganti rugi dibikin kasar. Pemerintah sama sekali tidak boleh mengambil diat, sama sekali tidak. Eksekusi pemerintah. Akibatnya tidak ada pembunuhan balasan antara kelompok, antara individu dan melaksanakan pembunuhan otoritas. Tapi lamun digentos ku diat, ku denda, nu mangrupi santunan harta, kasah dibikeuna. Justru ka keluarga eta Madinah ke janten sabar. Pembunuhan itu jadi tingkat kumaha, putusan kumaha bakal tergantung keluarga. Kalau dimaafkan, kemudian ada badan tenan, itu sangat panjang lalakona. Kata kunci eksekusi di mana? Di keluarga. Pemerintah punya kebijakan apapun, lamun keluarga ngabebaskeun memaafkan tidak bisa. Tapi lamun tidak memaafkan baru pindah ke pemerintah. Tadi teh lamun gentos karena hukuman jadi harta itu hak keluarga, hak ahli waris. Pemerintah sebenarnya tidak diberi peluang untuk mengambil dari harta akibat denda antar orang per orang, itu hak keluarga. Tapi lamun melaksanakan kisos bukan keluarga, tapi harus pemerintah. Jadi umpamanya ditaliti iwatu iman sadaya tuduhan-tuduhan karena Islam anu kirang merenah teh saleres nama lantaran penjelasan anu kirang kata Nabi salah paham. Men salah paham ya dah hakikatna teu aya aturan anu paling adil, anu paling tepat sareng kehidupan kemanusiaan kajadi Islam. Hak perorangan dilindungi, hak kelompok dilindungi, kemudian mengajarkan kebaikan, la ikraha fiddin. Kenapa? Ketaatan karena terpaksa itu tidak akan abadi. Tapi pendekatan dina Islam naon kuwatul hujjah, gitu. Kekuatan hujjah, alasan, logika, ilmu nyatana bakal langkung derap dina kahirupan. Dupina orang sadaya tiasa ngebantun sababaraha hal. Kahiji disebut sultan di ayat 2, ayat sultan kuwah kekuatan, ayat sultan hujjah, dalil, logika, fakta, sedang saja bina dalil. Kemudian membunuh itu haram, bahkan bunuh diri haram lantaran nyawa jeung diri teh kagungan Allah. Eta bentana sareng anu modern aja menjaga hak asasi manusia kadang-kadang kelewatan. Non Madinah maihan mana ge hak asasi manusia. Jadi aya di sebagian negara Eropa mah nu maihan mana teh difasilitasi dah hak asasi manusia. Kemudian berikutnya bahkan maihan sato wae kudu pamit. Lajengna eta taruka aya adab pesona kudu ke perlakuanana kedah baik malahan menarik nanti wahipun sadaya ayeuna bade mencit sasatoan ngasah badaug kadeupun satona kurasa diwador. Nah gitu, nah make gitu. Pada orang terang satu pan teu aya pangaruhna da kata bojan pun teu pan teh masalah keur satu mah tangtos ngawulangkeun ka urang sadaya dalah ka satu kudu etika ngasa bedog ulah hareupeun satona. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti itu dina pemangsadan. Sato juga kan sebetulnya punya perasaan, tapi nu jaga mah cenah sato, tapi perasaan manusia. Hiduplah dengan perasaan dalah ka sato gitu. Kadang nganggo etika sareng adab ngawulang ka manusia. Da kata mah tangtos anu kagon perasaan sareng kesan jiwa manusia. Sato malek dipencet hareupeun anak, bedogna hareupeun anakna masalah, tapi etika urang
etika sebagai manusia dan saya tanu diulangkan ke Rasulullah SAW. Ibatu iman sadaya sakitu nu tiasa dibahas ngeunaan serat An-Nisa 81. Sabada ieu teh bakal majeng Syekh Asarawi karena bagian membunuh gitu, bab membunuh. Tadi mau perang perang kemudian konsekuensinya ada pembunuhan, aya nama bab pembunuhan walaupun di luar perang. Tidak bahasan bade payun. Sakitu nu kahaturkeun atur nuhun ka sadayana sok sanaos dina suasana anu teu gampil kanggo maturkeun poin masing-masing suasana sareng cuaca. Tapi mudah-mudahan sadaya amal urang sadaya kangge pahala ti Allah. Sadaya upaya sareng ikhtiar kangge pangajian ti Allah. Sadaya pengorbanan buat tenaga, buat fisik, buat harta. Mudah-mudahan kangge pamintosan ti Allah Subhanahu wa taala. Age mudah-mudahan budaya teu damang saengna disebutkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Anu tabungan urusan mudah-mudahan direngsekeun ku Allah Subhanahu wa taala padieunan jalan keluar. Mudah-mudahan para pendahulu urang sadaya di alam wajah yang kanya rahmat Allah Subhanahu wa taala. Age mudah-mudahan sadaya niat saya urang sadaya bahwa kalunyaan bahwa kaheratan disarengan ku di oge ijabah Allah Subhanahu wa taala. Allahumma inna nas'aluka min fadlika wa rahmatika la yamlikuhuma ila anta. Allahumma la tada' lana dzanban ila ghafartah wa la hamman ila farajtah wa la aiban ila satartah wa la maridun ila safaitah wa la musafiran ila wasaltah wa la mayyitan ila rahimtah wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirati ila qadaitah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.